Por causa na continuando mal tiempo ta experiencia el ciudad y cuantos parte del país por causa na efecto del habagat, el PAGASA na ciudad ta dali aviso na público acerca el posibilidad ocurrir ipu-ipu o remolieno por causa na condición del tiempo ta afecta na ciudad. A según con el chief meteorologist del PAGASA, Maribel Enriquez, posible ocurrir ipu-ipu o remolieno por causa na thunderstorms onde taman encuentruhan el CV clouds. Este según el forma como un embudo y si cae na tierra amo ta llama como el ipo-ipo, mientras si na mar amo el remolieno. Basta tiene kita mga thunderstorms, localized thunderstorms, y después tan forman se si tiene kita mga CV clouds, si tiene kita CV clouds, ta tiene kita mga localized thunderstorms. Pero si bien fuerte kat el viento, tan encuentro con ese CV clouds, ta tiene kita thunderstorms, ta tiene man se mga funnel cloud, funnel like cloud tan form se. Pero ta puede se abaha si because si tabahaya el si ta tiene ulan, ta si abaha el funnel cloud, na si el funnel like cloud abaha se man touch is in the ground, em amo si talya makita tornado. Según con Enriquez, tali el fuerza del un ipo-ipo na 500 km per hour que mas mafuerza pa na un tifón. Pero comparando na un tifón, segundo o minuto lang es ta forma y insigidas lang ta perde mientras el un tifón ta está por largo hora y cuantos día. Aviso del PAGASA na publiko en tal caso ocurri un ipo-ipo na di ila lugar para anda na mas bahura lugar. Aquellos también maga pescador na mar, evita ya según anda pesca si tamira que bien malo el tiempo y bien greso el oscurana. El advice di aton si tiene sila mira basta ta tiene mga CV clouds, puede sila man expect kabar fuerte, tiene ba fuerte kasi el viento, el viento si ta subi pa arriba kay tiene man se viento arriba, tiene tiene también sa mga updraft, sa mga warm air ta subi se acabar tan twist le con el tan twist le con el viento alla nas CV clouds se abaha se ele. Si okay lang si tiene mira sila tiene funnel cloud, mira kita si mira sila si man touch na ground, si man touch sa na ground, si lejos pa anda sila na mga bangin or di hindi kaya mira sila tiene casa pero tiene mga area akal daw escalera escalera ala lang sila man man dapa ba. De más reciente, un ipo-ipo ya ocurre en el centro del Manila, donde ya hiri dos personas mientras cuantos caserías ya sale destrozado. Na fuerza del ipo-ipo ya afecta también influido mga vehículo talla aquel tiempo na lugar. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.